Ku gran plaser nos ta un bia mas hunto ku bo awe tardi, awe nochi, awe merdia, pero awor aki soiso si ka nos ta shet or djanochi, nos ta momento ku nos ta bai start aki, pa nos ta un gran plaser i bin sirbi bo atrobe un bia mas ku informashonnan di valides pa bo por hasi bon eskoho den bo proseso di bo relashon. Shonnan tin hopi kos ta menasá nos den transkurso di nos bida kotidiano. Kaba, den nos matrimonio, den nos relashonnan tin hopi prikkels tambe ku ta desviá nos for di e idealismo tin bia ku nos tin. Awor tur e kosnan aki ta prosibel i ta tuma lugá i ta overrompel bo i ta surpasá òf la mi a mester ki tin bia haña bo dañá bo entre komias den e situashon, pero tin bia Sin para ketu ku ta deskuidonan den detayesnan chikitu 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 ku ta akumulá bira grandi ta hiba nos tin bia na e proseso di infieldat. Tin hopi aspekto ku ta challenge esaki, pero nos ta bai focus riba tres un tikewe, nos yama e tres Snan ku por desviá nos for di e proseso di infieldat. Anto dor djesei nos ke pa bo ta konsiente. I awe nos tin komo invitado Glenn. Si bos na ripará un tiki mi ta man'é The Lone Ranger awe, pero ta problema e ta nos no tin'é direktamente al lado, pero nos tin'é virtual si, dus mi kasá ta virtualmente mi kasá bo ta ei. Kontent di mira bo. Kontent di topa bo. Nos por por ta den trama a mi ta ina bo permiti. Den kurason bo ta konos aki. Den kurason. Awendia kosnan a bira. Nos por ta un tiki leu pero nos ta seka tòg. Ok, si bo ta bisa, master. Danki ku bo ta ei ku nos virtual. Bon bini tambe na señor Glenn Silvani ku ta ei huntu ku nos awe. Nos ta elaborando over dje topiko di infieldat. Kon kon a bai den transkurso di e e dianan Glenn? Ta tin momentunan ku pasobra ta tin un hende bijvoorbeeld ku mi a topa den e proseso òf por ta laga mi sa laga bo saludá e e oudiensia promé dus ku bosan Glenn Silvan. Felis anochi pa mi ta un plaser di ta awe nochi trobe den nos di tres programa. Si bo tin manda un abonamento ki. Si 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 anto Ma cuminsa sinti manera ta famia mi ta di cas. No, pero bo ta di cas, bo ta di cas, bo ta famia. E programa ta interesante y caminda nos por aporta, nos tin cu aporta, anto si, locual mi ta haciendo. Danki pa e pidi, danki pa e pidi Glenn. Awor ta tin, ta tin un momento cu un hende a acerca mi, el a bisa cu otro palabra ta p'esey un tiki e topico djawe, un, el a bin cu diferente aspecto ke ta bisa bo ta. Awor hopi bia ta great pa nos tir'é un tiki tin bia riba, si bo no ke hasi e kos muchu personal, tin bia ta great pa bo tir'é riba un primu, un prima. So mi ta hesei fenomenal. So nos por papia na diferente manera over dje mesun topiko. Anto e ta bisa kiko ta aspektonan ku ta hopi hopi kardinal ku por laga un hende, zowel e hende hòmber i e hende muhé, desviá. Awor, nos ta bin para ketu en general pa pa asentuá esakinan hopi bon ku kada pa falta di informashon tin bia hende ta tuma mal desishon. Anto sin mal konosé òf falta di konosementu, mal informashon, dus tin bia nan no ta komprondé i interpretá e situashon korekto. Awor, Den bon tur hende ta bon ku otro. Ta den momentunan difísil nos ta sa netamente ken bo ta, ken bo tin na bo lado, ki tipo di hende bo tin. Awor, ora nos para un ratu ketu awe na e tres Snan aki, kon bo ta mira, pasobra e hende su pregunta tabata ta, eigenlijk bo ta mira ku, pasobra el a bai asentuá mas over di sèn. El a bisa, Eigenlijk hoy en dia ke mundo ta birando mas material, materialismo ta hopi fuerte, kon importante sèks ta pa un hende por skohe di bai òf sèn ta, sorry, kon importante sèn ta pa un hende por skohe di tin un desvio den, dus bira infiel òf bai na infidelidat pasobra tin mal maneho di sèn, falta di sèn òf kualke kos omtrent di sèn. Ok, e ta un rol grandi pa motibu ku falta di sèn, pasobra wak, bo tin ku tene na kuenta nos ta biba den un un realidat kaminda plaka ta un rol importante. Nee, nan ta bisa e disco, No money, no love. Exactamente. So, dus dor ku nos ta biba den e realidat enton nos ta biba, laga nos bisa, nos ta, bo mester plaka pa bo kome, bebe, gasolin, bo hür di kas, etcetera, etcetera. Dus, bo tin mester dje. Anto, bo ta haña hopi hende ta drenta bida matrimonial, Anto hope for the best, which I did. Dia mi a casa, mi no ta tin placa, mi ta tin, mi ta ta traha, mi casa ta ta traha, pero nos no tin masha entrada. Ya, nos no tin experiencia di matrimonio, nos no tin nada, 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 nada. Pero nos a make the best out of it, pero nos a struggle tambe, pa motibu financiero. Awor bo tin cu wak, pasobra dor cu nos ta papiando tocante pareha awor aki. Serka e hende muhé, un di e nesesidatnan, un di e sinku, e hende muhé e hende hòmber tin diferente nesesidat, pero semper mi ta focus riba e sinkunan. Un di e sinku nesesidatnan prinsipal di hende muhé ta e hende muhé mester tin un seguridat finansiero. Ya? Pa e hende muhé kaminda tin. Lack of money den e matrimonio anto e homber y e muher ta struggle e ta afecta e muher su sexualidad e muher ta klarsera pasobra e hende muher ta deal otro cu stress for di hende homber so e hende muher ora tin stress so pa dje sex no ta su necesidad. Dus e ta klap sera mas tantu. Mas e skarsedat esei ta bira un. E ta bira pió, e ta bira desierto mes. Mi ta komprendé. Si ke e hòmber, ora e hòmber tin strès, e tin mester di sèks. Ya? Dus ora einana e bataya, si bo splika asina Glenn, e bataya ta bai bira probablemente den e kas, den hogar, òf den e relashon i hopi. Definitely, pa motibu ku e muhé No por, no ta sinti ke por por. Como ta kere bo ta papia tocante sex? Anto nos tin, nos tin cu paga nos. No tin debe pa paga tin. Bo como ne? So, anto ki ta pasa? E cuenta trece pleito, anto e homber ta sali for e cas. Pasobra e homber tin mester di sex. Ja. Ora cu un hende homber tin stress, su necesidad sexual ta bira mas halto. Ainda. Yes. Okay. You understand? Anto ora un hende muhe tin stress, su gana di tene relacion ta bai mas abou. Awor, Eury, kon por traduci esaki na momento cu e situacion financiero ta un rol? Apesar dje gana, kico ta locual cu e ora ei La mia mi tin varios cos mi ta magina mi irritacion discusion pero dicon bo ta kere esaki lo hiba na e posibilidad grandi ta pa hiba na e infieldad? Pa motibu cu. Pasobra ya nan tin un problema caba pakico bay hacia dos? Si. Pa motibu un problema si bo no deal cu un problema e ta hiba bo na un otro problema e ta hiba bo na un otro problema. Problema ta cos pa bo deal cune. Ok, Sully tin un. Sí, mi ta mira tambe basá riba e pregunta ku Dennis a hasi ta i loke Glenn ta bisa tambe ta un problema ta hiba na otro un problema, pero na momento bo ta keda den e diskushon ei bo sa no ta konektá mas, bo sa ta keda deskonektá, hala un tiki mas leu for di otro, anto einan nan tin espasio ku bo ta krea pa tur loke tin ku sosodé òf haña chèns di drenta por drenta. E punto ta problema, ora ku nos detekta un problema, nos mester tackle mes ora. Pasobra problema laga ketu ta manera kome hende. Ya, e ta kuminsá brui, anto ora ke yega na un lugá kaminda bo no bo no por hasi nada mas kuné. So, bo tin ku tackle pasobra un problema ta dirigí na un otro problema. Anto ki ta pasa? Un dado momento stress. Por yega te na un indiferensia. Indiferensia ta nifiká ora ku e hòmber òf e muhé no tin ku nes mas. As long ku un hòmber ku muhé ta pleita, tin stimashon. Na momentu ku e muhé no tin ku nes nada ku e hòmber, e hòmber no tin ku nes nada, e matrimonio òf relashon a kaba. Ya. Awor kiko kiko lo bo lo bo rekomendá un un hende ku ta registrando ku tende bo sa eigenlijk pa motibu di a pèrdè trabou. Pero bon awendia tin kompanianan ta sera. Kiko lo bo rekomendá e ora un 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 pareha ku bijvoorbeeld manera si e e hòmber a pèrdè trabou? Ok, lokual ku nan tin ku hasi nan tin ku sinta, papia i focus riba solushon, no focus riba e problema. Pasobra lokual ku bo ta enfoká riba dje bo ta atraé. Ta simpel. Bida no su papiele. Bida no ta ni difícil ni fácil. Bida ta simpel. Na momento ku bo simplifiká bida, ya, hasi e lokual ku bo tin ku hasi, bida ta bira fácil. Na momento ku bo kuminsá focus riba lokual ku abo ta pensa bo tin ku hasi, bida ta bira difícil. So, ora ku na momento nan bisa ami ku Eva haña nos ku anto lokual ku nos ta yega hasi. Ora ku nos haña nos ku situashon finansiero, nos ta sinti nos ta bisa kon nos ta ban deal ku e kos aki, kon nos ta ban solushoné. Ya. Anto por tabata haña bo hopi bia dor ku ta e hòmber ta kabes di kas, e hòmber ta bisa mi ta deal kuné, pero ta laga e kos para. Ya, anto e muhé ta ta haña den un situashon di insertidumbre, so e hòmber ta bisa konfia mi. Pero mi ke mira prueba tambe si. Si mi kier a para ketu na e parti ei, un hende muhé hopi bia ta buska siguridat. Anto na momento ke no tin e siguridat ei, e tin e tendensia di keda riba e hende hòmber, manera Glenn ta bisa, tin bia bo ta papia darover, oke tin un situashon finansiero aki, e hende hòmber ta verwagt di hende muhé pa e por konfi'é. Anto kisas hende muhé ta dun'é espasio tambe, pero si e no ta mira nada ta sosodé, e por krea ku ey, mi no ta konfia ku e hende, e persona aki òf mi kasá ta yega bai hasi su máksimo esfuerso pa solushoná e problema. Anto e ora kisas e muhé tambe ta sinti ku e ta bai karga un karga òf kisas e hòmber ta duna e muhé falta pasobra nan ta den e situashon finansiero òf e hende muhé tambe ta duna e hende hòmber falta Pasobra e situashon finansiero a presentá, anto einanan atrobe e pleitu ta bini, e no komunikashon òf e e rabia, e desapunto, e emoshonnan ku ta pone ku e pareha ei no ta konektá mas pa hiba un bida seksual produktivo òf positivo, laat mi pone asina. Exactamente. E punto ta na momento cu e muhe, laga nos bisa e señora, ta no ta confia e hende homber pa motibo, den mayoria caso, pa motibo cu e hende homber no ta duna e muhe motibo pa e confia. Pasobra un hende muhe ta importante p'e p'e sinti su mes, manera bo bisa, safe. De facto, cuando bo e tres trabounan principal di un hende homber den bida di su famia ta provee, proteha y guia. Ok, awor e ora ei mi ta bin mi ta bin na e parti di provee. Hoy en dia pasobra tin tin e procesonan di discusion caminda hoy en dia tin bia tin Pasobra tin bia tin un korelashon entre e parti di sèn i dje salud mental tin ora. Mi ta mi ta trese e parti di salud mental dikon emoshon hopi bia ta kontagiá i ta kontaminá esei tambe si tin la mi yam'é mal eksperensianan òf falta di òf troumanan ku ta limitá e hende di sintié liber òf tuma e akshonnan nesesario pa e por bai realisá e kos ku e ke mira komo vishon. Si den un hogar awo e hòmber la mi yam'é a pèrdè trabou, mi ta kohe ehèmpel, e hòmber ta pèrdè trabou, e hende muhé ta buskando manera mi kasá bisa wor ei, e akshonnan, e ta verwagt e akshonnan di ku e por rekonosé pa e por haña su pas mental, pa e por mira ku ok e hòmber ta trahando segun e plan di hende muhé òf segun e plan pa bai yega na generá sèn. Pero hopi bia un hende hòmber ta prosesá informashon Otro fo'i hende muhé. Dus por ta asina tambe ku e lokual ku bijvoorbeeld Sulivian ta deskribí awor, ya, en ta mira e hòmber ta tuma e akshonnan, por ta no ta e akshonnan ku e muhé ta den kustumber di pensa òf ta den verwachting di rekonosé ku ta e akshonnan ku ta bai generá sèn. Pero esei no ke men di ku e hòmber su movishonnan por ta otro tambe, pero sin e hende muhé por rekonosé ku ta akshon ku ta bai generá sèn e ta. Ma pero e punto ta. Un diferensia den e pidanan ei bo ta kere? Wak, e bo tin asina, pasobra tin hende muhé later sa tin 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 kasonan kaminda e hende muhé ni maske kiko e hòmber a hasi, e muhé mi ke mira resultado awor aki. Pero no nos no ta kue e parti awor aki. Nos ta kue e parti kaminda e dos hendenan i tur dos tin nan sano huisio i nan ta Nan intencion ta bon. Schouder pa logra. Juist. Locual cu ta pasando ta tin un falta di comunicacion corecto. Anto no solamente falta di comunicacion corecto, falta di motibo, vooral cerca e hende homber, e hende homber ta importante pa e duna e muher algo pa e muher por bisa mi por confia cu ai aki. Bo pone si e no ta dun'é, e hende muhé ta kuminsá kai den Awor, e tin desesperashon. ku dun'é algu ku e tin pa duna òf e tin ku bira kreativo den duna e muhé e kos ku e muhé ta rekonosé ku el a dun'é? Lokual mi ke papia di duna no ta fis, no ta No, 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 ta no ta p'esei, tangible. no, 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 ta p'esei mes. E akshon ku e hòmber ta tuma, e palabranan ku e ta usa, e. E gebarennan ke ta hasi, whatever ke tin ku laga e hende muhé ser rekonosé, e mester por duna lokual ke tin òf e tin ku bai bira kreativo pa duna e hende muhé algu ku e hende muhé por rekonosé. E tin ku ta tur dos, pasobra e ta splika e muhé algu ku e ke bai hasi òf ke ta bai hasi, anto e ta konvensé e muhé. Awor e tin ku bèk e òp ku resultado. Como ne? Anto resultado no mester ta grandi cu hende confiabel. Ora cu bo priminti algo no, esun tiki cu bo mustra den practica ta cuminsa genera e confiansa den e hende. Anto esey ta locual cu nos tin cu haci como hende homber. Nos tin cu bou op un confiansa pasobra si nos no crea, genera e confiansa den nos señoranan, nan ta haci nos bida tambe dificil. Awor Eury, kuantu espasio e hende muhé tambe mester tin? Kuantu kompashon i komprenshon e hende muhé mester tin den un proseso asina aki? Ku tur dos na bon sano huisio. E mester tin, e hende muhé mester tin su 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 grano di madures pa konfia su su hende hòmber. Ora bon, e punto ta no, e base ta for ora ku e parehanan di drenta den un relashon huntu. Un hende muhé mester drenta konfiando e hòmber. Pero e hòmber tambe mester drenta ku prueba di ta konfiabel. Anto no lubidá dikon un di e kos importante den kasamentu ta ken ta hiba e yu e muhé pa e hòmber. Dikon? Kiko e ta nifiká? Lokual ku e tata ta bisa, e tata. No ta djis algu simbóliko e ta, e ta algu ku ta bisa e muhé, Ami a provee, ami a protehá, ami a guia mi yu muhé. So bo ta bo ta supos di hasi mesun kos ku mi òf mas mihó. Dus ora e tata hiba e yu muhé na altar pa ser over, dus eigenlijk chuch, lokual Glenn ke bisa bo tin ku kuminsá call mi daddy. Dikon tin ku yama bo daddy? Yama nos daddy, si. No, bo tin ku yama mi papi no, daddy, daddy. Why? Tell me. Swing e trese bo pa mi na altar no. Zekermente ku mi ta bo tata dudi. Ok. Bo kasá no ta suppose di sinti lèk di lokual ku su tata ta den. Ok, Anto anto p'esei, esei p'esei, ta, sí. p'esei mayornan ta masha. Sí, mi ta kier a bisa, Glenn, mi no, ban bisa e hende muhé no ta suppose di sinti falta di loke e tata dun'é. Pero mi ta trese mi mes komo ehèmpel, ami ta un hende ku mi no a lanta ku mi tata. Dus. Esei ta un otro, como ta bisa, programa, pasobra esei tambe ta bini cu su, ya, cu su retonan cune. Pakico mi casá tin reto awe y di mi banda tambe e reto t'ey. Dus cu bo ta bisa, ok, con bo ta trata e hende homber den cas si abo tampoco no a mira con bo mama trata bo bo tata den cas. Dus esey ta un otro un aspecto di kisas nos tin cu papia riba dje den otro programa, pero esey mi ta kere hak aan cu no ta tur hende muhe tin e vader e vader figuur ey cu nan por look up anto bisa ok mi ta verwacht esey tambe di mi casa trata mi mesun cos. Eso, pero eigenlijk ma tercera como un di e cosnan importante di matrimonio. So no lubida, matrimonio awendia, ora nos papia di matrimonio, matrimonio di masha hopi cara. Anto esun basico ta esun cu mi cu mi a caba di trece. You understand? Pa e funciona. Si, si, si. So. For di e simpleza, for di e Exactamente. E ideal. Juist. A mi e ideal. Dus, e punto ta, pa bin bek riba locual cu bo a puntra, e hende muhe ta importante prueba. Ya? Prueba ta e locual cu ta pone ke ta sintié safe. Bo a come no masha palabra. E unico e unico manera pa palabra tin peso si kende muhe ke ta di back up cu accion. That's it. Awor bo sa mi ke mi ke agrega un pida riba e pida cu bo ta bisa aki Glenn pasobra en general Ora mi papia di hende muhé ta papia Venus, hòmber ta papia Mars. Sí. E hende muhé ta papia for di su sentimentunan. E hòmber ta papia mas for di e rashonalidat, e lógika. Juist. Dus ku otro palabra, hopi bia e Mars ta usa hopi reso akshon pa back up e lokual ku e ta komuniká na e ser femenino kuné. Dus den naturalesa bo ta mira e ora ei ku e mars, e lenguahe di mars kual ta akshon, e hende hòmber ta reflehá pa medio di akshon kiko e por ta sinti òf kiko el a komet su mes kuné na dje, kiko ta lokual ke ta para p'e atraves di su akshonnan. Dus tin un dicho ta bisa put your money where your mouth is, pero den e kuadro aki awor aki ta put your action where your mouth is. Dus no solamente bo ta kont'é, pasobra tin bia nos hende hòmber no ta papia bon menshonan. Hende muhénan laga nos ta real, no ta tur hende hòmber ta papia manera Glenn. Dus no bai kas bisa bo kasá òf bo partner tene ki tene Glenn ta papia no, eigenlijk mi ta verwagt bo tambe hasi mesun kos. E no ta traha asina. Glenn tin otro un background kompará ku bo kasá. Glenn tin otro un tin otro un personalidad cu bo casá, pero e bo casá ta papia sigur sigur a traves di su accionnan. Nada mas ta importante pa bo por siña interpreta esakinan tambe. Esey e locual cu bo ta bisa aki tin un back up, mi mi kier a afirm'é y confirm'é cu na momento cu e hende homber ta tuma accion, e hende muhé ta suficiente por comproba a traves di su accionnan Ku tende no solamente ma papia òf ma palabr'é ku bo, pero atami ta tumando e stèpsnan pa por yega na e resultado ku nos tin gana di mira. Dus, si bo por sostené e hòmber den su akshonnan, ideal, Bo a damas. yega na un punto masha importante i maña gredi kon bo trese e pide. Mi ta kòrda mi tin mi ta tin un piesa di un un pareha ku mi ta gusta nan vòlg nan kristian, anto nan ta kanta hopi di famia, di matrimonio, etsetera. Anto e hòmber ta kanta katika anto el a bisa love was spoken in everything he do. Papiando di e hòmber, e tata. Pasobra nan ta bisa e tata e tata dje famia nunka ta papia nada, e ta keda ketu, e ta bai trabou, e ta bini, e ta hasi su kos, e ta fix kos na kas, e ta hasi kiko te kiko. Anto nan ta bisa bon dikon nunka bo ta ekspresá bisa mi stima bo. E ta bisa love was spoken in everything he did. So mayoria di hòmber ta sine. E manera ku nan ta ekspresá nan stimashon pa nan famia ta dor di lanta tur meinta bai tra. Sòru pa tur luna tin sèn. Sòru pa tur kos ta na kas ta di fix. Sòru pa nan ta na kas, etsetera. Pero nan ta papia nada. Esei ta nan manera di ekspresá nan stimashon. Awor, awor nos ta bin bèk riba e e motibu dikon nos ta aki. Bo ta haña hopi hòmber ku no ta masha ekspresivo. Pero nan ta ekspresivo den nan akshon. Anto e kos ei no ta wòrdu rekonosé. Yes. Ke mei no ta acknowledge, anto ki ta pasa? E hombre un dado momento, e consecuencia ta cu un di e mannan ei, e hombre ta wordo reconoce pafo di cas riba cualke otro cos chikí ke ta causa. Anto e cuenta sinti bon, pasobra mi no ta yena cas, mi ta yena kinan. Anto mi ta inclina pa bai pa mi tende mas di esei, anto dor di inclina pa bai tende mas di esei, Fásilmente mi ta kai den infidelidad. Dus di otro banda, na momento ku e hòmber no wòrdu rekonosé na su propio kas, e tin tendensia di wòrdu rekonosé otro kaminda, anto esei por ta apertura pa e, na mi amei, esun eksterno, e dama eksterno, e Ami ta derde, ami ta bisa di enkontr'é. otro manera, na momento ku un hòmber no ta wòrdu rekonosé, Selebrá na su kas. selebrá den su kas, eventually e ta haña e acknowledge ei, acknowledgement ei pafó di su kas. Anto ken ku bo ta, bo ta sukumbí pasobra bo tin mester dje. Kon bin, mi ta tin un pregunta, so sa mi sa, mi semper ta bin for di left field i mi ta trese un tiki sous den e totalidat. Kon bin e hende muhénan, so mi ta tende mas hende hòmber ta papia i bisa ku e hende muhénan no ta rekonosé e hende hòmber òf no ta selebrá e hende hòmber òf kon bin no bosan ta pensa komo hende hòmber hende muhé ta asina aki awendia? E tin hopi di haber ku bo ta menshoná awendia, kual ta korektamente, pasobra mayoria di e muchanan ku ta kasa awendia a bini for di mama soltero. Anto e mama soltero ta siña nan yu pa no no tuma di niun hende hòmber, kual ta un enseñansa kompletamente robes. Si bo ta papia di kuarenta aña pasá, sinkuenta aña pasá, sesenta aña pasá, e muhénan di e tembe ta sumiso, ta respetuoso. Pasobra tin dos kos ku ta pone ku un hòmber ta bai fe kas, ora ku e hòmber ta sinti ku e no ta konta mas òf ku e no ta wòrdu respetá. Awendia e muchanan ku ta, e muhénan ku ta den relashon, ku ta, ku tin binti aña pa Laga bisa trinta i pico, mayoria di nan no tin respet di hende homber. Mayoria di nan. Lastimamente. Lastimamente. No pasobra nan ta malu, pa motibu cu nan wordo condiciona asina. I dje otro un banda e e ausencia di tata a hiba nan na tur e Ku nan no ta respetá nan propio kas tata òf nan ta tin ku respetá nan propio tata den kas. So di otro un banda si bo mira kiko tata ta representá tambe den un kas, eigenlik e ta representá e ser supremo. Dus ora bo yama mi daddy no chuch, eigenlik bo tin ku yama mi Dios ku kleine letter. Ai ai ai, bo sa, mi ta e cosa ki leuk pasobra e ta trigger algu, anto mi ta bai bek na loke Glenn a bisa, anto mi ta reconoce tambe cu na momento cu bo lanta cu bo mayor, dus ban bisa bo como un hende muhe na cas cu bo mama su so soltera, hopi bia ta siña bo ey ta bo moketa mester yena bo boka, no ta independiente. Anto hende muhernan a bira awor aki ku nan ta hopi independiente, nan mes tin nan sèn, nan mes tin nan kosnan, nan mes ta regla nan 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 kas. Anto kasi bo ta sinti ku hende muher op gegeven moment no tin e nesesidat ta pensa. Ora bo homber ta pensa ke no tin nesesidat di hende homber den su bida. Anto einanan na momento ku un hende muhé tin e pensamentunan ei e ta bin akompañá tambe ku un komportashon. Anto e komportashon ke ta bin kuné tambe e ta ekspres'é tambe na e hende homber den su bida ku n'e momento ei e ta bibando kuné, kasá etsetera. Dus bo ta mira bèk ku e tin di aber ku atrobe e independensia ku e hende muhé ku no a wòrdu siñá vanuit e moveshon di feminista òf wat dan ook, ku eigenlijk bo so por, bo no mester di hende hòmber, anto eigenlijk te nan nos a yega. Anto te pa bo ban den e direkshon di ey, bo mester hende hòmber na e momento ku tin sèkso òf bo mester hende hòmber so mi mes por kumpra mi kos, mi mes por kushiná, mi mes por drecha mi konan. Dus eigenlijk hende hòmber te ora ami tin gana, dus Kasi e mundu ta bezig ta bòltu un tiki, mi no sa, pero mi ta tende hopi informashon ku e mundu ta kasi bòltu un tiki ku hende muhé a bira manera de bòs, anto hende hòmbernan tin ku manera bai na nan merset. Pa e e e e e lokual ku ta bisa bo ta trese perfektamente no pero e punto ta mayoria hende ku ta kasa oyendia nan ta kasa djis simplemente for de pa kara di sosiedat. Nos no ta kasa pa ègt forma un famia ku ta afektá nos community positivamente. Nos ta kasa pasobra ta leuk pa kasa i e ta un status pa mi kasa. You understand? Pasobra kasamentu no no ta no ta wega. No nos wak. Tin mas tantu problema relashonal awe ku tin ántes. Pero tin mas tantu hende ta kasa awe ku ántes. So, ta nifiká ku nos kabes no ta masha masha bon. Nos no komprendé e konsepto di matrimonio den su totalidat. Dus, ta pa e motibu nos mester tin tipo di lezingnan asina aki, entrevistanan asina aki pa hende konsiente. Mi trabou komo coach relashonal matrimonial ta pa yuda ménos hende drenta den asuntu di relashon matrimonial aki posibel, sin haña informashon i edukashon previo. Awor einana nos ta bai para un rato ketu un beki paso Glen ta bai tin un workshop online, dus nos ta bai pasa un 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 video pa describi bo, anke e no ta bai directamente den e area specifico di infieldad, pero e ta trata dje topico di sex. Dus eigenlijk nos ta nos ta bai pasa e video un rato pa asina ki bo por haña un idea cu abo cu ta buscando informacion pa bo por bisa, Bo sa a yega ora pa Cierto cosnan cu ta ta parce manera tabu den nos cas. Anto mi por a papia over di dje. Awe haña informacion pa di modo asina ki bo por haci mihor escoho. Informacion ta e yabi, nan ta bisa knowledge is power, ami ta cambia un tiki, knowledge is potential power, dicon? Pasobra si bo no haci uso dje knowledge, eigenlijk el a keda na potencial so. Dus e no a bira e locual ke tin cu bira. Dus Knowledge put into practice, esei ta bai hasi milager a traves di akshon. Dus Glenn ta bai duna durante e workshopnan aki diferente tipsnan tambe ku ta valioso pa bo por hinka nan den práktika i pa bo por bai gosa dje resultadonan. Dus laga nos ban wak e video rato ku ta duna bo indikashon kiko ta lokual ku den nos tur proseso di drukte aki unda ta importante pa nos invertí pa nos por mehorá e un dje áreanan ku sigur sigur pa nos ku ta den e relashon, den e matrimonio, ta great pa bo hasi bo invershon den dje. Laga nos ban chèk e video. Saludos, mi nomber ta Glenn Silvania, mihó konosí komo Coach Glenn. Mi tin mas di 35 aña. Tratando ku parehanan ku tin reto den nan relashon òf matrimonial òf familiar. Mi tin 41 aña kasá ku e mesun persona, den e kaso aki Eva Maria Antonia, kual nos tin 42 aña huntu, ku un matrimonio ku mi por bisa eksitoso. Anto ku mas di 35 aña trahando ku pareha, na aña 2016 mi a kuminsá ku un programa toentertijd ku ta yama Matrimonio ta serio, trat'é serio. Anto esei a intensifiká mi trabou trahando ku parehanan. Anto durante mi añanan trahando ku parehanan mi nota ku un di e retonan grandi i prinsipal ta e parti intimidat seksual. Anto pa e motibu aki mi a disidí na krea un training kaminda mi por bai Tackle e diferente challengenan y trece alternativa cu si wordo aplica ta duna resultado. Pasobra den mi añanan trahando cu parehanan cu e tipo di problema aki cu a haci uzo di e tecnicanan, e strategianan cu mi a duna y nan a mira resultado. Mi manera di duna e tipo di trainingnan aki ta basa riba experiencia propio, tantu na teoria komo práktika. Anto esei ta hasi mi programa diferente for di tur otro. So, mi ta enkurashá bo, si bo ta pasando dor di retonan den bo intimidat huntu ku bo pareha, esaki ta un bon oportunidat pa bo join nos den e training aki, kual tur informashon ta huntu ku e video aki. Pues mi ta mira dilanti pa bo partisipashon. den nos programa pa e training Sex, locualnan cu ainda nos no sa. Dudi, mi ta kere nos tin un un afspraak ya. Seminario pa bai? Bo sa kiko mi ta haña, bo sa kiko mi ta haña great di e workshop aki ku e ta online. Anto voornamelijk manera ami ta sinta aki nan den un ambiente masha trankil, anto mi ta volg e seminario, asina ku mi ta magina mi, chuch, ku nos ta sinta gewoon volg e seminario, anto asta bo por bisa si bo ke hasiel den un forma, so nos na Kòrsou aki nos tin tòg un tiki difikultat di Hopi a bri papia di nos situashon personal, sigur riba e tereno di sèks ku tur eseinan. Dus, abo ku a kaba i skucha ku bo ta bisa, Ey, mi ke sa mas informashon. No ku bo tin problema, pero kisas bo ke sa mas informashon di kon otro òf bo tin sierto preguntanan ku bo ta sinta kuné. Mi ta konsehá bo sigui pa nos bin ban huntu anto den e seminario asina kiso dikon bo ta sinta tras di bo computer den un ambiente safe. Anto banda di esei bo por asta paga bo, como ta bisa, no bo mic pero bo, yuda mi un rato. Webcam, bo webcam. Bo webcam, si, bo ta paga bo webcam, abo ku bo pareha ta sinta asina kente bosan ta skucha pa bosan siña kiko ainda nos no sa di sèks. Bosan por maginá bosan ku ainda ke data aki nos por siña kiko nos no sa di sèks? Ke men nos ta invitá bosan sigur pa join den e workshop aki. Awor mi ta kere pa hacié fácil, Chuch, mi ta kere mi ta verzorg e chocolate cu e strawberry, anto ya asina nos ta paga e mic e webcam tambe ya. Nos tin e environment safe safe. Sí, bo ta pone tur cos den praktijk mesora. Pero mi ta kere un cos ta importante tambe si pa nos ta consciente di dje, abo cu Ya a bin un temporada ta follow nos caba ya. Nos ke hacié facil pa bo tambe. Mi ta kere nos ta bay buta un link caminda abo cu ta la mi a mester ki forma parti dje comunidad structural di Mester Your Mind aki ta great pa nos facilita abo den e proceso. Dus mi ta kere of locual cu nos ta bay haci ta nos ta bay buta un link pa asina ki cu bo por click riba dje. i bo ta bai haña akseso muchu mas fásil pa bo por yega na e e na momento ku bo ke hasi bo booking pa bo por hasi bo reservashon pa e workshop ku ta bai tin aki. Dus, nos ta bai fasilitá bo e malkriá bo e manera semper pasobra nos ta ei pa sirbi bo. Dus keda pendiente pa e link aki anto ri nos ta bai spread e anto abo tambe ey bo sa haña kaba. Dus abo ku sa dje otro un banda ku tende bo sa. Mi tin un konosí tambe ku mi sa ku nan tin e struggle aki. Awor bo no a invit'é pa e wak e programa djawe, no ta problema. Bo por mand'é e link aki sí, share e link aki kuné, anto asosi'é tambe pa ta e miembro di e komunidat aki, pero dor di fasilit'é i invit'é tambe pa e workshop ku ta bai tin. Anto bo ta bo por te hasta malkriá shona. Awendia Ki bunita ta na momento ku bo por hasi un gesto dor di planta un simia tambe den un hende su nesesidat ku bo sa ke tin. Dus e proces esnan. Sí, ma e importante tambe pa menshoná ku tin bia ora bo ta den pare bo ta un pareha, bo ta kasá, bo no ta realisá ku informashon, manera Dennis ta bisa, informashon is potential power, ta ora bo hinka den práktika ta bira poder, ta nifiká ku e informashonnan aki ku nos ta bezig ta kompartí ku Glenn tambe t'ei, ku Dennis t'ei, ku Harry tambe t'ei den background, ta pa e komunidat, pa informá, pa nos por bira un mihó, mira mihó kasnan, mira mihó hendenan, mihó pareha, mihó matrimonio. Ta nifiká e no ta sosodé di su mes. Nada den e bida aki nos ta sinta man krusá, anto it's happen. Tur kos ta akshon, akshon. Dios p'esei mi ke bisa bo, tuma e akshon awor aki, klik riba e link, yena bo informashon anto pa bo por partisipá, pasobra ta informashon ku bo ta risibí ku bo por hinka den práktika pa asina bo traha riba bo relashon, asina traha riba bo bida seksual, anto mi ke men the sky is the limit. Chucha, mi ke a kambia, mi ta sa bo the sky is the beginning. So, di otro banda, laga mi bisa bo, koko ta bai pasa aki, no? Dios spar bo, a Dios spar nos. Pero, keda pendiente, nos ta, nos ta den preparashon aki. Pero e bunita ta, danki, danki pa kompartí ku pueblo, pasobra mi ta kere e ta un nesesidat ku nos tur tin, e ta algu ku ta skondí, ku nos no ta durf di papia abiertamente over di dje. I den e kuadro aki mi ta kere for di bo eksperensia di un trayektoria di 41 aña di matrimonio, anto dje otro un banda ku tur lokual ku bo a eksperensiá i bo prosesonan tambe di ta den kontakto ku otro parehanan ta agregá sigur pa bo por ta di trese poko aspekto wor aki ku ta un tiki out of the box thinking den e sentido di ku No ta un tópiko ku ta papia tur dia di dje, pero si bo no tene kuenta ku esakinan ta e, la mia me, e e e puntonan netamente ku ta tiki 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 tiki, manera bo a bisa deskribí nan awe por ta ta manera komei, ta diripiente ora bo bai wak kiko tin ku bo ta buska e sólido den e palu, bo ta bai ripará ku diripiente bo dede a pasa bai aden, anto ya, ku ku tur e konsekuensianan ku no tin nada pa reforsá e lokual ku ta e relashon mes. Awor, si mi bin un ratu bèk, pasobra tin, tin, si nos bin na e, e parti ku ta e aspektonan ku por habri porta pa e parti di e infieldat aki por tuma lugá. Awor, nos a papia un tiki di sèn, pero dje otro banda nos a, nos, un dje otro un esnan tambe outomátikamente ta e parti di salú. Awor, salú mi sa di. E ami a mester mi sa di situacionnan caminda por ta malesa drenta of un hende haña un accidente cu a trece un un deuk masha profundo den e relacion. Awor salud tin e salud fisico anto tin e salud mental dus awor e manera e locual cu mi casa a describi awor e over di por ta e aspecto di ausencia di tata den bida di hende. Of den hende homber of hende muher tur dos e ta hasi mesun efecto. Dus tin efectonan negativo den e totalidad. Bo ta bay mira cu e inana nos ta papia mas dje salud mental. Anto dje otro banda si e hende haña un accidente of el a el a malesa drenta tambe e salud fisico esakinan con bin si tin hende cu tin cierto ami yama nan deficiencia awor aki. físikamente òf mental, kon bin esaki por kondusí na e infieldat? Pa motibu ku un dado momento la nos bisa dependé kon e defisiensia ta, porque e defisiensia ta di tal manera ku e ta afektá bo ku bo bo inklinashon seksual ta wòrdu kitá. No ta mas. Juist. Pero bo tin tambe ku tin hende pa motibu di la nos bisa ora nan kai den depresi ku nan. Tambe e ta kore ku e nesesidat seksual ei. Tanto bo tin bo pareha si ku ta normal, ya, pero e ta bai afekt'é su seksualidat pa motibu ku e tin ku focus riba kon pa yuda bo den esei etsetera etsetera etsetera. Pero laga nos bisa si abo ta e hende ku ta e problema ku e malesa, bo ta keda kas, atendé ku bo remedinan, bo sa kosa, e tin ku bai traha, pasobra e tin ku kria bo. E tin ku kuida bo, bin kas bin kuida bo. E ta e fonan. E lokual ku abo no ta dun'é, di un of otro manera e por e por haña e fonan. Sí, pero si mi, si mi, oke, ami ta bin den e ròl di, pero nos a kasa pa den malu i den bon. Sí. Òf nos ta skohe pa e relashon ki pasobra mi ke ta ku bo, anto mi ke duna bo e sosten. Dus den e e promé simannan, e promé por ta te asta luna si tin un malesa. La mia mea sigui ku of a bin un aksidente anto esei ta buta ku e libido seksualnan no ta no ta masha aktivo of no ta ei mes. E prome siman prome luna na por ta no tin No tin nada, no tin nada. Pero segun tempu ta bai wak e lokual bo ta bisa ta masha noble. E ta proseso, e ta parti di e proseso. E asuntu di m'a primintí ta bèrdat. Bo tin wak bo máksimo. pa bo mantené bo promesa. Pero e realidat ta keda ku bo ta keda hende ku bo tin nesesidat. Anto tin hende ku ta bringa pa mantené nan promesa, pero e gran mayoria no. Which is normal. Bo kone? Pero e punto ta, dor ku nos tin e preshon ei riba nos ku. Bo a primintí, bo tin ku kumpli, etc. Ta hasi ku e preshon ta bira mas fuerte si mi ta normal. Pasobra tur e lokualnan ku ku mi ta supos di sinti stando den e kurpa aki, mi no ta stòp di sinti nan. Bo a komprendé? Dus, e ta un struggle. Bo a komprendé? Pero kada hende ta deal ku un diferente. Pero si bo wak riba porsentahe wise, E gran mayoria no por soport'é, pasobra bo kurpa no a wòrdu kreá pa soportá tantu asina. Awor por ta bo ta mira si tin un diferensia, si tin un, ami bo ta sigui den worst scenario, si ta e hòmber haña un aksidente i e ta e no ta bai ta aktivo seksual pa un temporada largu òf por ta pa semper, si, esei tin un efekto mas fuerte ku por hiba na e infieldat aki kompará si ta e hende muhé a sufri e aksidente i no ta por ta aktivo seksualmente? Wak, ami ta kere, ami ta kere e ta impaktá e hende hòmber mas tantu semper pasobra e hende hòmber su nesesidat seksual ta mas altu. Por ehempel, mi konosé un pareha, mi konosé un pareha kaminda nan ta kasá, nan ta bon bon, e hòmber den aksidente, el a keda inválido di di su heup bai abou, e no por hasi nada. Ya, anto e hende muhé ta kuid'é. Dus e hende muhé tin nesesidat seksual pero e no por hasi nada. Bo a komprende kiko mi ke mende? Anto mi sa ku e kos ei ta ta hopi pisá pa e hende muhé. Anto riba dje e hòmber kual no ta un mal gai, nan ta karega kristian, no ta un mal gai, pero un dado momento e hòmber tambe su frustrashon di no por funshoná mas komo hòmber ta hasi e muhé su bida difísil. So e pobre muhé ta sufri pasobra su kasá no ta normal mas, anto plus e hòmber ta basa su frustrashon riba dje, dus bo ta imaginá bo kon difísil e kos ei ta. I e i a manera Glenn ta bisa hende muhé tambe einanan bia pasá den e promé programanan nos a bisa hende muhé mester afekshon. Hende hòmber ei ku tin e parti ke ta malu e ta frustra, e ta bai frustrashon riba hende muhé, pero einan tambe atrobe e deskonektashon ta tuma lugá ku e muhé no ta sintié ke ta haña e afekshon, anto esei inderdat por habri porta pa mi ta tendiendo hopi cada bes ta yega na e problema, dus sea ta sèn, sea ta salú, sea ta e otro ta sèn, salú ku. Sèks. Ku sèks, si, sèn, salú ku sèks. Whatever ku e ta, e ta hiba na e problema di entre e pareha, anto kaminda einanan bo ta deskonektá for e otro, anto einan sea esun ta sintiel e no ta respetá, E hende muhé ta sintié ke no ta haña afekshon, anto einanan bo ta abri porta pa e kos lo kosnan ku no ta korekto tuma lugá. Anto manera Glen ta bisa, nos ta keda hende, nos por mir'é masha ideal, nos por ta masha noble, anto bisa ku esaki no, mi ta bai p'e, mi ta para, pasobra mi ta para pa loke ta korekto. Pero poko dia mi a lesa algu ku mi a haña hopi interesante, ta bisa, Ta mas fásil bo evitá algu ku bo tin ku resistí algu. Dus mihó bo evitá na unu pa deskonektá for di bo pareha, mihó bo evitá pa frustrashon drenta, mihó bo evitá ta kosnan ku bo por evitá dor di atrobe traha riba e relashon diariamente. No ta kos di un bia m'a kasa òf un bia nos ta komo pareha anto that's it. Bo tin keda traha tur dia di nobo, e ta un trabou riba su mes pa bo traha riba bo manera di papia pa e tambe pa boso keda konektá ku otro, keda den komunikashon ku otro. Esei ta mas mihó ku bo hasi ku bo tin ku resistí algu. Pasobra ke ta pasa? Ora boso deskonektá ku bo ta bai ifó, I for nan si tur hende a kuminsá por ta duna bo elogio, manera nos a para ke ta oe ku hende hòmber ta haña e elogio no na kas pero pafó, òf e hende muhé ta haña e afekshon no na kas pero pafó, anto esei ta pone ku e ora ei e hende muhé òf hende hòmber tin bai resistí e kos ei, siendo na kas e ta mas mihó pa bo por traha riba e konekshon ya pa ora bo sali pafó bo no tin bai resistí, ku chèns ku bo por kai, so nos tur manera bo ta hende nos ta. Masha bon mes. Masha, masha, masha bon. Wanneer bo ta bisa prevení ta mihó ku lamentá, hè? Pasobra kon ku bai bin e lamento ta ku ora bo bai drenta, ami ta bisa semper bo drenta Kouchi Leon, bo bo tin ku ta den espektativa ku si e bestia nei ta keda bestia, anto nan instinto ta pa kome hende, kome karni. Anto ta p'esei nan ta nan tin e djente nei pasobra nan ta morde. Dus tin momentunan ku Bo ta drenta wanneer Kouchi Leon pasobra tin hopi hende tambe ku a skohe, ami ta riska bisa esei, a skohe pa pèrdè kunes. Nan ta preferá di ta e dama di dos òf di tres òf di kuater, mi no sa den ki posishon nan ta mira e mes, pero di tur manera no esun primordial kual ta kasá, nan ta preferá ta e bai site, laat mi put'é e nòmber mas konkreto, nan ta preferá di ta e bai site ku ta e e señora. Dus nan ta preferá di haña e atenshon paso nan ta e tipo di damanan ku ta bisa bo sa no, ami ami mi ta skohe pa esaki pasobra mi no ke biba ku e risiko ku e lokual ku mi ta hasiendo aki otro lo bai hasié ku mi. Tambe ta kosnan ku ta kresiendo hopi skeef ku mi ta kere atrobe por ta kosnan heridanan ku nan tin òf pa propio eksperensia òf pa eksperensia di hendenan serka ta hiba nan tin bia na tuma e akshonnan hopi robes. P'esei no ta kita for di e hòmber tambe ku tin bia ta skohe di tin dos tres hende pasobra kon ku bai bin un hòmber no ta haña dos tres muhé si no tin dos tres muhé ku ta habrí pa tuma e hòmber. Dus di un banda e e homber tambe ta sali tin bia sin ta buska hañ'é ku e ta mi e leon aki ami ta yama nan leon ratu pero di otro un banda tambe nos hende homber tambe mester por skohe si pa yega asina leu di bisa bo sa mi ta rekonosé e tentashon pero manera Sully a bisa wor ei eigenlijk e tentashon ta ei pa tenta bo no tin ku bai hasié piká dor di aliment'é. Dor di bisa bo sa mi ta bai hasi mi mes awor aki hopi la mi yama e kaweta ku kuriosidat, so kuriosidat mató el gato. No drenta den e kueba ei paso bo ta wòrdu mordé dus pero den e pidanan ei bo ta bai mira e ora ei ku tin hopi portanan anto manera mi kasá tambe deskribí un tiki falta di komunikashon manera nos a papia e ora tambe Glenn falta di komunikashon tambe ta aperturanan tin bia pa hiba na infieldat. Awor nos ta bai pasa un video mas awor aki ku netamente bo ta bai komprondé ku tin aspektonan tambe ku por sigui hiba esaki tambe ta bai ta parti di e workshop ku ta bai tin. Dus pa bo por komprondé ku tin mas aspekto ku por hiba ku ta krea un un plataforma pa hasi krea un broeikas effect pa ku infieldat. Laga nos ban wak e video entero bo ta comprende ento Glenn lo elabora over dje esaki un tiki mas. Uno di e topiconan cu nos ta bay trata sigur ta e parti caminda e hende muhe cu tin problema cu su sexualidad pero cu toch ta drenta den un relacion cu un hende homber of casa cu un hende homber. Cual ta un topico mas importante? De facto, un hende muhe cu tin problema cu su propio sexualidad, anto e drenta den un relatie cu un homber of casa, ta iresponsabel. Pasobra bo ta crea un manera pa bo brui infidelidad. Sumamente importante pa comprende cu un homber ta namora diferente for di un hende muhe. Un hòmber ora e namorá di un muhé e ta namorá di e muhé seksualmente. Sèks pa e hende hòmber den un relashon ta sumamente importante. Ora nos ta papia di importante ta nifiká ku e hòmber tin mester di dje. Anto ke tin ken tin ku provide esei pa e hende hòmber? Ta e hende muhé. So, pa un hòmber wòrdu bon satisfasé seksualmente ta rekerí un muhé ku no tin issues ku su seksualidat. Esaki tambe ta un tópiko importante ku nos lo bai trata den e training Sèks, e lokual ku ainda nos no sa di dje. Pa bo mira ku tin hopi kosnan ku ainda nos no ta bon na altura di e informashon aki. Kiko mas si bo tin ku duna un deskripshon? Kiko mas la mi yama asin ki lo wordo asentua? Por ta bo por djis duna un teaser, por ta bo por amplia riba un djes nan ku ta tin. Ami ku ta pensando awor aki ku tende bo sa, mi ke mi ke evaluá e workshop aki. Kiko ta lokual ku mi por ta den espektativa di dje ku Glenn lo trese pa mi, ku eigenlijk lo ta un eye opener pa mi òf lo ta un momento di gran awakening ku mi ta bisa manera, hmm, tende ki akinanan mi mester inskribí mi mes, so riba e dia aki mi mester ta e presente. Oke, seksualidat ta un kos sumamente spiritual. Nos a pone énfasis riba seksualidat den e parti físiko. Seksualidat, si bo praktik'é korektamente, e ta yuda bo deskubrí ken bo ta. E ta yuda bo deskubrí bo Kriadó. Seksualidat, seksualidat ta infinito. E ocho a drumí, e no tin komienso i no tin fin. Nos eksistensia tin tur kos di haber ku nos seksualidat. Na momento ku nos yega na lugar kaminda nos ta bisa, nos ta yam'el igual. Tin hopi terminologia ku nos ta usa ku a wòrdu duná pa splika algu. De fakto den e trein aki mi ta bai kita sierto terminologia. Nan mi duna bo un ehèmpel. Si mi bisa bo masturbashon òf satisfakshon seksual propio, djis pensa un ratu. Masturbashon òf satisfakshon seksual propio? Unu di nan bo ta sinti bo inkómodo kuné. Dikon? Pasobra nos a wòrdu kondishoná ku e palabra fornikashon, adulterio, masturbashon. Ok? So den e training aki mi ta bay guia bo di tal manera pa mi elimina e e e e e kondishon ku bo tin. Pero e punto importante ta, sèks ta algu sumamente sagrado. Sèks ta e lokual ku por konektá nos ku ken nos ta realmente. Konektá nos ku nos Kreadó. Tin un forma pa praktiká sèks, sea personal òf ku bo pareha, ku na momentu ku bo ta sek yega na eyakulashon òf orgasmo, bo ta want'é. Na momentu ku bo hasi esei, bo ta konektá direktamente ku Dios. Anto ora bo ta konektá ku Dios, bo ta konektá ku bo mes. E echo ku nos tin problema ku nos seksualidat, e echo ku nos tin problema di sa ken nos ta, ta pa motibu ku nos ta deskonektá ku e Dios ku nos mes ta, e Dios ku ku ta biba den nos. P'esei ta importante pa bo komprondé e ròl di seksualidat den bida di e ser humano. Ok? Dus, Sumamente importante. Sí, dus ami, ami ora mi tende asina aki, mi ta, mi ta un tiki kurioso pa sa di ki manera e ora ei e, e práktika aki, anto mi ta, mi ke sa tambe kiko por ta benefisionan ku esaki ta trese kuné, pasobra kon ku bai bin tur kos ku nos ta hasi ta pa nos tin. Importante ta pa nos por haña un vishon den kiko nos ta hasi i ki resultado e por tin. Dus mi ta kere, paso kiko ta pasa? Ora bo papia asina aki, anto mi ta magina mi si tin e nomber ta skucha awor ta bisa mi, Hombo Glenn, tene ki ora mi yega einanan si, mi por wanta koe, mi por par'é. Un ehèmpel. Dus, pero si bo komprondé kiko e vishon ta, kiko e benefisio por ta, hopi bia ora bo sa kiko e vishon ta, e preis ta bira tiki pa lokual ta bo invershon ku bo ta hasi. Chèk'e, si bo ke yega na un outo, no, un ehèmpel, anto bo tin ku baha na e lokualnan ku bo ta bai kumpra hábito, Habito ku bo ta kumpra kosnan tin bia la mia me un tiki malkriá bo mes. Si bo ta kome junk food ku regularidat en plas di drecha bo pan na kas, si bo ke spar pa bo kumpra un outo bo ta hasi sakrifisio drecha bo propio pan na kas pasobra bo ke spar pa bo yega e outo. E preis i e sakrifisio ta bira hopi chikitu pa bo por yega na bo outo. Dus importante ta pa bo bin bin skucha tin bia kiko ta benefisionan. di na momento ku bo por skohe pa konektá ku bo mes mas profundo i kiko e re e influensia di konektá ku e Ser Supremo atraves dje práktika aki por yuda abo i benefisiá abo, bo kas, bo hogar, e kosnan ku bo ke logra kuné. Dus, inskribí bo mes. Nos ta manda e link kaba awor aki, nos lo kompartié di nobo. Dikon? Kompartié ku hende abo tambe. Importante pa nos por yega na konosementunan ku ta bai hiba nos na e siguiente nivel den nos bida. Nos tur ke yega einan, pero nos ke hasié manera mi kasá a bisa hoy, sin e sakrifisio anto no. Den e kuadro aki, sin sakrifisio no tin benefisio. Dus nos tin ku bai hasi e sakrifisionan aki, inskribí bo mes, kompartí informashon aki ku otro hende pa asina ki nan por Hasi nan invershon i tei presente den e parti di online i digital riba e dia ei. Sí. Ami ta tin un pregunta, hopi hende por ta ta pensa, mi mester ta casa, mi mester tin un pareha pa mi por bini un workshop asina aki. Mi mes opinion personal ta no, pasobra ta konosementu ku bo por usa despues tambe si abo ta kasá òf ora bo tin bo pareha etcetera. Dus pero mi ke hasi e pregunta tòg pa hendenan ku ta skucha sa ku ey no nesesariamente ta bo pareha òf si ta por bo tin issuesnan pa ku tenamente relashon seksual te ora bo tin ku bai no. Ta bon pa bo buska informashon adelantá pa na momento ku bo ta bon prepará pa ora bo ta drenta den bo relashon ku bo tin esaki tambe e konosementu aki. E ta un bon pregunta. E ta e training aki ta pa tur hende, tur hende, no ta importa ken bo ta, ya. Especialmente como pareha. Pasobra un di e enfasisnan ku nos a buta riba e promo i cosa ta, si bo ta pareha anto bo tin challenge ku bo intimidad sexual. Anto mi ke para ketu tòg un rato, pasobra e parti ku mi a trese promé tabata ta mas e parti di sexo sagrado. Anto e parti di sexo manera nos konosé ta importante pa nos por komprondé ku nos ta bai tackle tambe e parti kaminda si bo tin challenge den bo relashon ku bo pareha. Ok. E kos di mas importante den tur kos ku nos ke solushoná ta informashon i konosementu. Anto esei ta lokual ku nos ta bai hasi ku e training aki. Nos ta bai yuda bo pa bo komprondé ku pa nos kombersá riba e tópiko di seksualidat ta sumamente importante. Awe mi tabata bezig ta prepará mi, anto mi haña asina tantu revelashon bunita. Anto un dje revelashonnan ku mi a haña ta, Ta importante pa nos kuminsá siña nos yunan fe chikitu kiko ta seksualidat. Dikon e ta importante? Naturalmente bo ta siña mucha na e midí ku e ta komprendé. Dikon? Si bo ripará mayoria di nos e promé eksperensia ku nos ta tin seksual ta from nowhere. Òf un hende a siña nos òf nos a deskubrí un kos. Anto e ora nos ta tin ku bai kuminsá prosesá tur e kos. Anto den e prosesamentu ei ta yen kos ta bai robes. Por ehèmpel, nos ta sali na estado no edat hopi yòn, ata nos ku yu, nos no sa kiko nos tin ku hèndel esei. Kaminda si nos a wòrdu prepará fo'i chikitu, anto e ora nos ta sa kon pa hèndel e kos. Kèmen di falta di konosementu, falta di informashon, falta di komunikashon, falta di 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 ta habrí riba e tópiko seksualidat ta pone ku nos a hinka nos kurpa den hopi problema ku awe ta afektá nos sosiedat. Tackle tur e tur e pida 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 kosnan aki. Ok, danki Glenn. Mi ta tin un par di pregunta, mi no sa ku ke pasa over awor kina pregunta. Si, mi ta kere esei ta un bon idea pa nos ban wak kiko of si ta tin pregunta of komentario dus bo por laga nos sa. Si, e preguntanan ta importante. Mi ta lesa kinanan, e persona aki ta bisa, Antes mi no tabata tin un mindset ku muhé ta senso. Of antes mi no tabata tin un mindset ku muhé ta senso. Awor aki sí mi ta pensa ku muhé ta senso. Mi no sa dikon pasobra na kas nan of malanta ku nos no no ku esaki ta dimi. Dus e persona aki ta bisa eigenlijk. Awendia e pensamentu ta ku ora bo tin hende muhé kisas den bo bida ku e ta bai kosta bo senso òf kisas ora bo papia di un pareha òf pensa ku algu e ta relatá na kosnan material. E hende ki ta pensa asina pa motibu esei ta su konsepto, su eksperensia, su belevenis ora ta trata e ku hende muhé. Ok, i nan bo ta mira kaba tambe trobe ta bin e parti ku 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 falta di konosementu ta pone ku bo ta krea bo propio filosofia di e mesun topiko. Ya, pero e punto ta si nos kohe e sistema tradishonal, e sistema tradishonal ta ku e hende hòmber mester drenta esun ku mester provee pa e muhé. Pero matrimonio, manera mi bisa, matrimonio tin diferente taki awendia, bo comprende? Dus e locual cu bo ta bisa ta bo belevenis, nos no por generalise. Pero mi ta kere, mi ke agrega tambe pa e hende ta cauteloso Pasobra, manera bo a bisa ora Glenn, lokual bo focus riba dje, Bo ta atraé. bo ta atraé i krea mas di dje. Exactamente. Dus laga nos ta konsiente ku si na momento, pasobra tin, na mi ame, den tur e damanan ku tin rònt mundu, na mi bot'é a sigui, por ta tin un tersera parti ta kore tras dje material. E boss ladiesnan ta Sí. pul tras dje material. La mi bot'é asina. Pero tin hende ainda ku no ta interesá den kiko bo tin òf kuantu bo tin. Nan ta interesá den abo komo persona. Dus ta importante pa bo ta konsiente ku tende, Ken mi ke atraé den mi bida? Anto ken ami mester ta? Unda mi mester por focus? Kon mi tin ku planta mi simianan? Kiko ta e aspektonan ku mi ta evaluá pa mi por atraé i krea esun ku ami ta deseá di tin den mi bida? Dus E ta e ta un posibilidat pa nos tin diferente manera di atraé e lokual ku nos ta buska. Dus pa bon focus muchu riba esei. Konseho. I Glenn, awe mi ta kere Glenn, nan mester a yama bo Adam, pasobra awe nos tin Eva, Silvani ta duna un remarke, ye ye ye, nos tin Eva in the house. Eigenlijk e ta importante pa tur hende, no pa esun ku ta struggle so. Semper nos por siña algu nobo di un òf otro manera. Dus ta papia ma akinan Eva ta duna remarke mas riba e parti ku ken lo por partisipá na e seminario, mi ta kere na un opmerking ku kisas nos a duna, anto ku ta bisa ku no ta hende ku struggle so, pero e ta pa tur hende, semper bo por siña algu afó. Sí. Un saludos pa mi kasá Eva, di kua mi tin 42 aña kuné, 41 kasá. Nos a pasa den hopi kos, pero still going strong. Yes, un Mi ta saludo. apresiá, mi ta apresiá bo mi kasá ku bo ta skuchá mi. Sta dushi no. Ta tin mas pregunta Chuch? Nos a tin un pregunta tambe kinanan di Eva ku ta bisa, Kon bo ke men Glenn ku e no por hasi nada, tin hopi manera pa self love. Mi ta kere esaki por ta tin di haber, mi no sa sigur, ku na momento ku un hende muhé ta sinta ku un situashon seksual personal manera Glenn a trese dilanti anto ku e skohe pa drenta matrimonio. Mi sa ke ta relatá n'esei, pero mi mes ta tin un pregunta, mi ta probechá mesora konektá nan dos ku otro. Pero ta mas komo un remarke ku un hende muhé por apliká self love tambe. Anto ami mes ta tin e pregunta, na momento ku un hende muhé por ehèmpel tin problema personal seksual ku e no mester drenta den e matrimonio, Ki Glenn ta referí un tiki na e parti ei? Ki mi tin ku build mi mes ora nos ta papia ku un hende muhé tin un situashon, problema seksual personal ke mes anto etsetera. Punta. Por ehèmpel, si e muhé ta tin problema di trauma den su bida, por ehèmpel e mucha ki e muhé a lanta den un kas kaminda tin hopi violensia. El a mira ku su tata ta maltratá su mama, si ta un di nan. Por ta e mucha ki a lanta entre di e ruman hòmber ku a abusá di dje. Por ta e mucha ki a yega en den situashon kaminda el a wòrdu di rape. Ya. Tur e diferente pida kosnan ku mi ta trese ki tin hopi mas ta afektá e hende muhé si e no deal ku e troumanan. Anto. No ta konsehabel pa bo drenta den un relatie ku niun hende hòmber ku ta rekerí sèks si bo no a deal ku e kosnan ku ta afektá bo seksualmente. E no ta rekomendá. Bo por hasié, hende ta hasié, pero e ta bira un problema. Mi konosé diferente pareha ku mi a atendé kuné ku esei tabata ta e kaso. Oke, si bo ta un hende muhé, por ehèmpel tambe ku a sali na estado muchu trempan, bo a kometé abortus. E asuntu di di mes e parti di abortus ei a keda un problema pa bo, a keda un trauma pa bo. Tur e kosnan ei ta pone ku e por afektá bo bida seksual. Seksualidat ta asina bunita, pasobra mi ta yama e bunita. Mi eksperensia, mi eksperensia personal ku sèks ta sumamente bunita. Mi no konosé mal eksperensia seksual. Mi ta un hòmber di 63 aña, semper m'a eksplorá sèks. Promé ku mi tin dies aña. Dikon? Pasobra m'a deskubrí un buki di sèks bou di koshon di mi mama ku mi tata promé mi ta tin dies aña. Anto fecha di tempu mi bai eksplorá. Eksplorá ta nifiká mi a bai search, mi a bai buska, mi a bai lesa, mi a wak video, mi a wak pornografia, tur kos ku tin mi a buska pa wak, pero mi a wak nan pa mi siña, pa mi sa. Komprondé. Anto te awor aki mi ta un studiante di e akto di sèks, anto mi ta keda deskubriendo kosnan nobo. Dus, sèks ta un kos masha masha bunita. Un di e kos bunita ku ami a eksperensiá di sèks ta, mama ke mi ku mi kasá mes. Si ku bo ta un hende hòmber huntu ku bo kasá bo praktiká sèks di un forma sagrado, bunita, bo por asta sana bo pareha di trauma durante sèks. Asina poderoso sèks ta. So, tur esaki ta kosnan ku nos ta bai duna durante e workshop aki. Abo ku bo pareha por trese sanashon na otro den e akto seksual. Ok? Sèks no mester ta algu ku bo ta kore riba dje. Sèks mester ta un un ritual masha bunita mes. Ya? Por ehèmpel, Sèks pa nos hende hòmber hopi bia ta rrp pasa riba dje pasa pero pa e hende muhé sèks ta kuminsá for meinta ya dus bo tin bo tin foreplay bo tin afterplay de facto vooral nos hende hòmber mester ta maestro den foreplay i afterplay it's very important pa e muhé. E foreplay y e afterplay ta sumamente importante. E foreplay no por dura por lo menos un dos tres ora. Pero si bo haciele bon, e por duna bo un mei ora, binti minuut, diesinco minuut di satisfaccion sexual tremendo, explosivo. Yes. Ok? So tur esaki ta cosnan cu nos ta bay papia riba dje. Bo mira. Interesante. Cuminsa sinti, m'a cuminsa sinti mi caba den e workshop, e ta zona hopi interesante, e parti voornamelijk con nos ta pasa riba seks, si bo ta pasa riba seks of bo ta tuma bo tempo, anto con bo tin tuma bo tempo, etcetera, interesante. Mi tin un otro parti kinan, wende ta bisa ami a siña draai mi so tambe ta bon, mi ta kere tin Antes nos a tin hende muhernan ku ta frustrá, pero awendia tambe tin hende hòmbernan ku ta frustrá ku hende muhernan. Anto hende hòmber ke a bisa tende, awendia mi so mes ta bon. Kasi mi ta sinti ke ta bisa, ey, mi no ke tin nada di haber ku hende muher pasobra nan a bula mi chep un tiki. Mi otro Sí? No, kisas ke duna remarke riba esei? Sí, bo ya, mi no sa kiko e kabayero ei ta nifiká. Ke ke bisa ke si? E drai mi so, drai mi so ku mi no tin pareha, drai mi so ku por ta den e seksualidat mi ke ta mi so bezig, dus por tin varios angulo, pero mi ta kere e whatever drai mi so ta, ami si mi por duna mi pensamentu i For di mi experiencia, nos no a bin n'e mundo aki en general pa nos ta nos so. Dus ta importante pa nos comprende cu nos ta cada ken, nos ta, nos mester tin nos propio fiesta. Pero e bunita ta pa e fiesta aki wòrdu enhalsá den kompañarismo di un otro hende, ku bo ta hasi eskoho konsiente p'e, pa bo por bisa esaki ta importante ku mi ta skohe p'e persona aki, pasobra e tin sierto kualidadesnan ku si ami ta trese e pasapalosnan e ta bin ke kos di bebe. Si ta abo a bin ke kos di bebe por ta e a bin ke hapiasan. Dus tin un komplimentashon entre abo ke otro persona. Dus e bunita ta ku si bo ta hañando ku te ainda bo ta drai bo so ta ok, great, pero evaluá si ku si den futuro si bo ta bisa mi ke tin un pareha kon bo por skohe di bisa tende bo sa mi ta willing pa laga sierto kustumbernan ku mi so ku mi so tin anto pa bo por connect di un manera of otro ku otro hende paso kon ku bai bin bunita ta pa bo si bo ta den conclave ku otro hende anto a lo menos ta den komunikashon dus. Pa e echo e echo ku e manera ku e zin ta wòrdu hinká den otro, nos no por bisa spesífikamente fo'i ki ángulo e ta bini, pero nos a sinti e frustrashon si. Pasobra ta bisa mi ta drai mi so, mi ta drai mi so. Bo ta tende un tiki di frustrashon den dje. Sí. Mi ta lesa e parti ku esaki ta interesante, pero mi tin sigur ku e kontesta aki tambe por bini den dos diferente invalshoek. Manera boso ta na altura, personanan ku tin background religioso a lanta ta skucha ku no tene relashon promé ku matrimonio, pues ATM. Abstené te na matrimonio. No te na morto, pero te na matrimonio. Mi ta kere ku e ideologia aki ta pa enfatisá e importansia di famia. Mi pregunta ta si e ta salud pa komprimí e nesesidat di tene relashon òf satisfasé bo gana seksual, dus por ehèmpel nos sa ku vanuit e parti di religion, vanuit e parti di bo kerensia ku bo ta bisa tin hende ta bisa ok aki nan ta ora mi kasa e ora mi ta tene relashon seksual, pero den e periodo aki Kiko bo ta hasi ku e nesesidat ei miéntras ku bo ta den espera? E ta algu normal? Ta algu ku bo por keda komprimí? Kon ta deal kuné? Ok, lokual ku ami por kontestá ta lokual ku mi ta e lokual ku e kontesto ku mi ta duna aki ta pa motibu di e manera ku mi mindset ta aktualmente. Mi kuarenta añanan den iglesia tabata ta. Sèks ta algu ku bo tin ku apstené for dje te ku pa matrimonio. Pero siendo kristian, mi no mi mes no por a kumpli kiko ei. Pero mi tabata kere den dje si. Pero awor ki mi ta asesina aki, mi ta bisa asina aki, wak, si bo ta den un religion, bo tin ku hasi lo máksimo pa bo biba e bida religion manera mester ta. Si bo ta drenta matrimonio, bo tin ku hasi bo máksimo pa biba e protokòl matrimonio. Pero si un hende no ta ni den religion ni den matrimonio, lag'é biba su bida manera e ke. Niun hende no mete ku otro. Mi ta spera mi ta duidelijk. E ta duidelijk, Glenn. Mi no tin mas pregunta aki ku a drenta pa nos. Pues mi ta pasa e palabra pa Dennis. Si ami por agrega un pida enanan si, Glenn, mi ta kere e hende ku ta skohe pa bisa bo sa ki ta pasa. Mi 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 ke haña komprondementu over di e faktor sèks aki i no solamente riba e nivel karnal pasobra ora bo ta den bo yonge yarenan bo no tin sufisiente informashon i konosementu. Pero ta importante pa bo komprondé si ku si tin momentunan ku bo ta bisa bo sa mi por skohe pa tira e energia aki afó. Dus ten un pida papel wc of whatever ku bo ta tir'é, no? Of bo por skohe pa komprondé ku tende, si mi por usa e mesun energia aki pa mi por krea, kiko den mi konosementu lo mi por krea? Dus basá riba, osea manera ora bo ta mucha bo ta bebe lechi i papa na bòter, ora bo bira mas grandi bo ta kome kumindanan kushiná, prepará kuminda duru. Dus den afhankelijk di ki konosementu bo tin, pasobra mi ta kere esaki ta hopi bon pa nos por haña e pas aki pa ku nos mes tambe, si tin kosnan ku nos no tin komprondementu over di dje, nos tin informashon so over di dje, tin bia no ta sufisiente. pa nos por hasi e sakrifisionan. Ta p'esei den nos edatnan yòn, apesar ku religion ta bisa bo un ehèmpel, tene ki apstené te na morto òf sorry manera di kasá te na matrimonio, ya, pero den e prosesonan einan ta nos ta importante si pa nos por komprondé ku basá riba e konosementu ku bo tin na e momentu ei tin kosnan ku bo ta hasi pasobra gewoon bo ta sintié, bo ta sinti e gana i hasi bo ta hasi sin pensa. Pero komprondé si ku konsekuensianan dje esei ta bai bin. Dus meskos ku awor e ehèmpel ku Glenn a duna tene ki si bo ke sèks sin protekshon, si bo ke sèks pa loko sin su sin protekshon tambe, salimentu na estado, hañando yu trempan ta kosnan ku ta parti dje pakete ei tambe. Malesa venériko. Malesanan venériko tambe ta kosnan ku ta kompañá. Dus ta importante, dus mi ta kere henter e proseso. Mi ta kere ku religion, entre otro, mayornan tin bia ke, zeg maar, kondishoná nos yunan kuné, ta pa duna nan tende ki eigenlik no hasié pasobra e por tin konsekuensia ferfelu. Siendo ku si bo duna e informashonnan, dus mayornan tambe por fabor ban think out of the box i ban sali for di e stigmatisashonnan i e dogmanan ku ta tradishonalnan aki, ban duna informashon manera Glenn a splika awor i mas adelantá, mas trempan, pa e mucha por komprondé i den su forma, den su lenguahe, pa bo no bai dun'é pornografia wak, pasobra ta esei nos ta papiando di dje, pero netamente pa bo por dun'é informashon sí, pa e komprondé ku tin sierto kosnan ora bo hasi nan prematuro, E tin su konsekuensianan ku tin bia dor ku bo no sa di kontrolá presis kon e tin ku bai, kon bo tin ku hasié. Meskos ku si bo duna un mucha di shete aña un yabi outo. E por stuur e probablemente den un vèlt super habrí, pero si bo hink'é den e tráfiko di Kòrsou aki, eso sí, e ta un peliger pa su mes i pa sobra. Dus laga nos ta konsiente den e prosesonan einan. Pero, Glenn, mi ke duna bo palabra pa bo hasi un invitashon na esnan ku ta wak. Nos a manda link caba por tin wak invita nan. Na primer lugar mi kier a gradisi tanto abo ku bo señora i tambe Harry pa e tres simannan ku mi a bini serka boso aki. Mi ta kere ku no ta ultimo. Pasobra mi ta kere, si, mi ta kere ta bon pa nos tin tipo di programanan asina aki pa asina nos por yuda trese e informashonnan korekto. Mi kier a invita bo pa Partisipá na e workshop aki, kual nos lo bai trata mas amplio riba e parti di seksualidat aki den diferente forma i den diferente ángulonan. Anto mi sa sigur ku lo bo bai benefisiá di dje, sea ku bo ta bo so òf bo ta ku bo pareha, nos lo bai tèkel tur esakinan pa asina nos por yuda bo. Tin sierto kosnan asina interesante. Ku nos ta bay trese den esaki ku mi tin sigur ku boso ta bay disfruta di dje. Ki dia esaki ta bay ta presis? E ta bay ta djasabra dia sinku di oktober, dies or di meinta kual ta kuator ora di Hulanda, kaminda e ta un workshop dor ku e ta online, kua parti di mundu ku bo ta bo por partisipa na dje. Awor si ami a a ta drenta. M'a perde e kuminsamentu paso por ta mi ta. Na mi a mei si ke mi tin ku bai be yu zwemles mainta. Anto mi a bai be, mi a drenta mei ora bek. Tin un posibilidat ku mi por wak e pida ei despues? Bo por, bo, nos, e, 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 e video ta na benta. Ok. Nos ta keme ni, nos, nos ta bende e workshop, nos ta grab'ele, anto e grabashon por wòrdu kumprá. Ok. Awor na momento ku si mi ke partisipá, kiko ta mi invershon? E e prijs original ta 79 dollar, ku ta 144 no Harry? 144, si. 144 florin, pero awor aki te ku dia 30 di sèptèmber e ta solamente 40 dollar ku ta 70 florin. So nos ta rekomendá tur hende kumpra e mas trempan pasobra ya bo ta bo ta benefisiá di e e e. E prijs grandi, kasi 50%. Anto kon largu precies e. Tres ora, ta bai ta tres ora. Ok. Di dies or pa, dies or pa un or. Dus e ora ei ami ta rekomendá bo, bo sa ke ta bai bin, prepará bo, pasobra kon ku bai bin ta great pa bo ta la mia mia konsiente i pa tres ora di informashon den e kuadro aki pa kuarenta dòler e e invershon ta hopi bon. E ta algu ku sigur, konosiendo Mi por Glenn, bisa, e mi por lokual bisa ku algu e riba ta bai esei? duna bo, Mi sigur. kier a bisa algu riba esei. Kisas abo ku bo pareha tin e reto seksual aki den boso intimidat seksual pa años. What if bo a paga e kuarenta dòler aki, anto e bo pone den práktika lokual ku nos ta duna komo práktika, anto e solushoná boso problema òf challenge seksual for the rest of the marriage. It's a win-win. Laga nos bisa nos ta duna bo e training aki anto e no hasi nada ku bo. Bo a pèrdè kuarenta dòler. Pero si e funshoná i el solushoná bo problema for the rest of the marriage, baña mas ku kuarenta dòler. Pero mi ta kere si bo a haña e konosementu tambe anto bo a kompartié ku un otro hende ku por tantu den bo situashon There you pa go. yuda un otro hende solushoná esun di dje. E kuarenta dòler aki ta worth it. Ami ta bisa bo. Nos ta bai mas leu. Bo a solushoná abo ku bo pareha. Bo sa ta invest e lokual ku bo sa hasi den boso yunan. Yes. It's the next generation. Sí. Wak, nos ta nos ta kaminda ku nos ta seksualmente ta pa motibu di generashonnan ku generashonnan ku generashonnan. So ki nos ta hasi ku e programanan asina aki? Yuda evolve nos nos generashonnan ku mensahenan i enseñansanan i práktikanan i disiplinanan korekto pa yuda rechi kalidat di nos intimidat seksual. Abo tende? Inscribí bo mes. A yega ora mi kasá. Sí, mi a mi a pidi un palabra un ratu pasobra mi a tende Glenn bisa algu over di invershon, anto mi a tende e palabra si bo no hasi nada kuné bo a pèrdè kuarenta florin un òf kuarenta dòler. Un kos ku mi a siña ku invertí na konosementu nunka nunka di bo bida bo no por pèrdè. Bo por pèrdè un paña, bo por pèrdè un outo, bo por pèrdè un kas, pero loke drenta aki den na konosementu bo no por pèrdè. Esei ta pa abo e ta, p'esei ta algu asina balioso, p'esei nos ta ke motivá nos hendenan pa nan por invertí den nan mes, den konosementu, anto asina ei mira e beneficionan tambe. So por ta bo mester dje awor aki, pero kere mi ta bay tin un momento cu e ta recall e informacion cu bo a haya ey, anto cu bo por ta invertié den un otro of kisas invertié den bo mes situacion bek. Masha bon. Mi ke yama bo danki digitalmente mi ke sa. Danki pa bo tei huntu ku nos. Mi ta apresia bo presensia. Anto maña grei di mira bo den pantaya sin ke bo keda mane mas sweet aun. Esei ta un invitashon pa mira mi mas bia den pantaya mi kasá? No. Pasobra ki ta pasa? Laga mi bisa bo, si esei a stimula esei, mi ta hala tur mi palabra bek, anto mi ke mira bo live. Basta ku e lokonan digitalnan aki. Pa mi ta un placer semper di join den programa, sea digital manera mi ta awor aki of mi ta presente einanan, pero di mes mi ta mes bosnan, mua mua mua, anto nos ta topa un bay. Bo mi kasá dushi, nos ta papia. Glenn, mi mi por mi tin sufisiente palabra pa gradisí bo, bo kontribushon ku bo a duna na nos pueblo, ku bo konosementu, ku bo eksperensianan ku bo tin. Dus di kurason danki. Na nomber di kada un di nos followersnan, kada ken ku ta wak, nos ke gradisí bo p'esei i mi ta kere i mi ta konvensí ku bo gran esfuersonan ku bo ta hasi lo wòrdu rekompensá. Kada simia ku bo planta por ta bo no ta mira e frutanan awor aki un bes, pero e bunita ta ku ta yega un kaminda ku bo ta bai mira ku esun simia ei ta trese bòchi bòshi fruta bèk pa bo. I kuantu fruta un palu ta duna, mas tantu ku e por. Dus, disfrutá di tur e frutanan ku lo bo risibí den bida, basá riba bo bon simianan ku bo a planta. Anto, no ta ora ki bo a bin hasi ta hasié, bo a bin ta hasié den pasado tambe. Dus, tin kosnan ku tin bia nos por parse manera, ey, m'a hasi e kos aki, pero mi mira su frutanan, no ta bèrdat? Por ta bo no a rekonosé e frutanan, por ta esoch, bo para ketu na nan. Pero ku kompensashon ta bin, pasobra bo a planta bon simia, bo a hasi bon esfuerso, Esei sowieso ta asina. Dus e hende ku bo ta awe, bo manera di ekspresá, bo manera di kompartí, tur ta danki na eksperensianan ku a pasa. Dus enjoy bo proseso, danki pa bo kontribushon i ojalá bo sigui saka e melodia ku sigur hende por atkerí i bisa bo sa ki ta pasa, esaki ta ta di aporte. Dus na nòmber di pueblo di Kòrsou i nos followersnan danki i abo kompartí e informashon aki. I probablemente abo ku ta wak aki nos lo topa otro den workshop serka Glenn. Mi ta abo. Hasta la próxima!